horas madihita saluhutna. Adorang sota mulai partang yang ngata, martang yang nahoho mahita di bagasan rohatabe, martang yang mahita. Amen. Tapuji matuhata marende mahita sian buku ende nomor sada ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nama molus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian ro disaleleng nileleng na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, sailehon jala patubu ma dihami haporseaon na sitong, tabay ma haporseaon nami ganup ari asalam togu, lehon ma dihami holong ni roha na somar pangaci, asa holong rohanami diho, dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Say oloy ma pangidoan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Epistel di partang yangata bornginon, ima natar surat di Markus bindu onom, mamuka sian ayat onom B sahatro di ayat 10 tolu. Mar soring-soring mahita majaha. Laos diliati ma akahuta dina saluati mangajari. Dungi di jauh na 12 jumonok dipuk kama marsuru nasida mardua-dua di lehom matu nasida huaso mamaksa akatodi nahodar. Jala di orai ma buanon nasida manang aha tu tongadalan, manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohospe, da holan tukot. Alai denggado marsipatu hamu, jaledang jadi pakyomuna baju-baju dua nina. Laos didokdo tu nasida, iadung dibongoti hamu jabu disi mahamu mian pai maborhat muse. Moluadong isini huta nasoolo majakok kamu, jaledang ditangihon hatamu. Tadi kok kamu may laos pirpirho kamu ma nang orbuk na lohot di totmuna, bahen panidangion tu nasida. Jadi borhat manasida marjamita madokon paubahon roha. Jalatoro do sibolis di pabali nasida, lan nahatsitan dimiahi gabe malum di bahen. Ima sahatna. Martua mana tumangihon hata debata jalana upeopsa. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 510 ayat sada dohot 2. Kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang di surga, yang kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sungguh-sungguh mengucap syukur karena malam hari ini kembali kami dapat memuji, memuliakan dan mengagungkan nama Tuhan di rumah kami masing-masing. Dan kiranya setiap pujian, penyembahan dan pengagungan kami berkenan di hadapan Tuhan. Dan di tengah-tengah ibadah ini Tuhan, kami mau berdoa syafaat di hadapan-Mu, menghantarkan seluruh jemaat-jemaat Tuhan di hadapan Tuhan dengan kerendahan hati kami. Bapa, kami berdoa dalam setiap pergumulan setiap umat-Mu dimanapun mereka berada. Inilah kami Tuhan menyampaikan doa kami. Banyak pergumulan kami, baik dalam setiap pekerjaan dan usaha-usaha kami. Buatlah apapun yang kami kerjakan berhasil, dan hasilnya dapat kami nikmati bersama dengan keluarga besar, mengucap syukur karena Tuhanlah sumber berkat dalam kehidupan kami. Yang bergumul dalam kehidupan keluarga, berkati, sertai, kuatkan, mampukan kami Tuhan untuk dapat merasakan damai
dan sukacita di tengah-tengah keluarga kami, sehingga keluarga kami harmonis, menjadi teladan bagi banyak keluarga di tengah-tengah dunia ini, menjadi contoh bagi mereka bahwa Kristus tinggal dan berada di tengah-tengah keluarga umatnya. Demikian juga yang bergumul dalam kehidupan anak-anak kami. Bapa, kami berdoa kepadamu, berikanlah anak-anak kami baik, yang balita bahkan mereka yang dewasa, kesehatan, kekuatan, hikmat, sehingga mereka bertumbuh dengan normal, bertumbuh dengan baik, sehat dalam perlindungan dan kasih yang daripada Tuhan. Tambahkan hikmat-Mu Tuhan ketika mereka studi, belajar, kuliah, agar dengan hikmat Tuhan mereka menjadi pintar, cerdas, pandai, meraih masa depan mereka dengan takut akan Tuhan dan selalu menghormati orang tuanya. Demikian juga kami membawa pergumulan setiap jemaat Tuhan yang sedang menantikan pasangan hidup dalam kehidupan mereka. Berkati Tuhan anak-anak kami, agar mereka yang sedang menantikan pasangan mereka, Tuhan pertemukan dan memasu-masu tepat pada waktunya. Ketika mereka sedang mencari pekerjaan, agar kiranya Tuhan memberikan sesuai dengan talenta mereka. Yang menantikan keturunan, agar kiranya Tuhan menambah-nambahkan sukacita di tengah-tengah keluarga mereka, dengan diberkati melalui anak dan boru di tengah-tengah keluarga mereka, sehingga bertambah bahagia dalam rumah tangga mereka. Dan kami juga mendoakan setiap jemaat Tuhan yang lemah tubuhnya dan yang sakit. Tuhan, kami berdoa agar kiranya melalui obat-obatan yang dikonsumsi, nasihat para dokter, dan juga perhatian keluarga, semuanya itu mendorong kesembuhan yang berasal daripada Tuhan saja. Mereka yang pada saat ini berada di rumah maupun di rumah sakit, dan dimanapun mereka berada, kami hantarkan mereka di hadapan-Mu, pulihkan dan sembuhkanlah keadaan mereka. Khususnya kami membawa setiap jemaat Tuhan yang pada saat ini terpapar COVID-19. Mereka yang pada saat ini baik di mes, baik di ruangan tertentu, baik di tempat tertentu, baik mereka di rumah sakit maupun isolasi mandiri. Berkati Tuhan agar kiranya mereka tetap kuat, mereka tetap setia, bergantung bersandar hanya kepada Tuhan, tidak putus asa dan tidak senantiasa menjauh dari Tuhan. Justru dengan keadaan ini kiranya dengan kekuatan yang daripada Tuhan mereka bertahan, sehingga dalam waktu-waktu ke depan mereka dapat senantiasa pulih, sembuh, bersaksi dan berbagi dengan banyak orang, sehingga banyak orang dikuatkan, bahkan banyak orang yang mengalami hal yang sama memperoleh semangat yang baru, karena ketika mereka menghadapi pergumulan ini, Tuhan berserta dengan mereka, memberikan kekuatan bagi mereka. Inilah kerinduan kami Tuhan, agar senantiasa mereka diberikan semangat dan kekuatan. Demikian juga kami mendoakan bangsa Indonesia ini, berkati Tuhan, biarlah bangsa ini semakin kondusif, aman, sejahtera dalam perlindungan dan kasih Tuhan. Bapak Presiden kami, Bapak Joko Widodo, agar kiranya terus tambah-tambahkan hikmat-Mu, sehingga apapun yang menjadi keputusannya dengan bijaksana membawa kesejahteraan bagi rakyat, khususnya dalam mengatasi, menangani suasana pandemi COVID-19 di bangsa ini, agar senantiasa semuanya bisa dilakukan agar COVID ini segera berlalu. Dan di tengah-tengah ibadah ini Tuhan, kami sangat rindu untuk mendengarkan firman-Mu. Berfirmanlah Tuhan di tengah-tengah kami yang akan disampaikan oleh Inang Pendeta Rebeka Boru Hutasuit, agar kiranya firman-Mu ini menguatkan kami, mencerahkan kami, meskipun di suasana COVID pandemi saat ini, kami tetap dapat menyampaikan firman-Mu melalui perkataan, tindakan, perbuatan, melalui inspirasi firman yang akan kami dengar malam hari ini. Terima kasih Bapa, kami serahkan seluruh hidup kami ke dalam tangan-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami ucap syukur dan berdoa. Amin.
Marende hita sian buku ende nomor 458 ayat sada dohot 2. Asni rohama dihamu dohot dame sian Tuhan di bata mata dohot sian anak-anak Yesus Kristus tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata dihita di partanyanganon ima sian buku ni Hesekiel bidudua mamukama ayat sada rodi ayat 5 songonon ma didok. Jadi didok ibana ma tu ahu ale anak ni colma ujakkon ma patmu asa makatai ahu tuho dungi uju makatai ibana tu ahu bongot ma todii tu bagasan ahu laos dipajonjong ahu dipattu gabe manangi-nangi ahu tu ibana na makatai dohot au dungi dok ibana tu ahu ale anak ni colma ahu ma marsuruho tu hala Israel tu bangso akana mangguturi dopak ahu nang nasida nang opu nasida sai marbalik do sian ahu rasi rasa sadarion ahu matongon marsuruho tu anak akana pirbohi dohot na takang marroha jala dohonom muma tunasida boti hatani Tuhan Jahoba alayang gonasida manang tangi honon na manang dang ay bangso pangguturi do nasida gabe diboto nasida naung adong panurirang sada di tonga-tonga nasida ima sahatna Puriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus tiki naing masuk tu sekolah tinggi teologi manang sekolah pardita sai adong do wawancara sian aka dosen penguji ahado motivasim laho gabe padita jala seadong do alus sian aka calon mahasiswai nunga di jauh Tuhan yauninna
karena saya dipanggil Tuhan. Jadi luar biasa do muse ialusi tim penguji sadi hari ho di jo Tuhani, sadi hari Tuhani makata itu ho inna. Ya. Jadi tarasongonima kudang do nang di partikiata jala ragam do carani Tuhani laho majou marsuru jolmai akan pinilit na laho pasahaton hatani debata dengan tujuan asa marhamu baon asa lamanada jolmai tu debata nasa sitong. Urani itu hatta di turpukta apala di tikion ima na sinuruni debata do si Hesekiel laho manurangi di tonga-tongani bangsa Israel na di hati-hai di habuangan. Jadi ikon adong dos ada pemahaman bahwa nangpe nasida tarbuang sasitonga kurang do faktor na mabay nasida hona uhuman ni debata aparjolo ima na parohana takang nasida dangapala ulu setia manang makaposi manang makabiari makaporsai debata dosa no balga di nasida ima nama noba gana-ganaan dohot aka dosa-dosa ketidakadilan dohot naman duahon debata ya. Jadi oma na suguro hani debata asing ni imuse ima sayu ditolak nasida do aka panurirang nasinuru ni debata di tonga-tonga ni bangsoi. Di sonma tugas ni si Hesekiel laho pabuahon tu bangsoi alanyahan nasida ubahena tarbuang di Babel. Jala laho mamaritahon taringo tu Jerusalem na ikon malengse muse. Dohot marhitei nasida ikon mula do ikon marhambaon ikon bertobat nasida tu debata ala disima debata marpadan laho memulihkan keadaan ni bangsoi. Dia ma harwa panjowon manang parsuruan ni debata tu si Hesekiel di tonga-tonga ni bangsa Israel memang molota jaha di bidu sada disima si Hesekiel dilehon laho mamereng sada parnidaan satu penglihatan ala marhite aka penglihatan ni disima imana laho maboto dia ma aka napinasaha ni debata tu ibana jala memang ikon bergantung do ibana tu debata disude aka wasona asa boy ibana laho patupahon melaksanakan aka tugas-tugas pelayanan na ape tu ibana. Molo didok dison imahata ale anak ni col manina namar lapatan memang ikon botoon ni si Hesekiel memang na jolma biasa do ibana. Jala memang ikon botoon na do sada kelemahan ni jolma na ikon marsigatung tu debata doho dihuaso ni debata. Uriani itu hatta disonma si Hesekiel dilehon debata hagogoon dohot semangat muse dohot spirit asa boy ibana laho hehe dohot na pasahaton hatanya debata tu bangso na parohana takangi didok dison bahwa ibana bersedia bersiap laho melaksanakan tugas na pinasaha ni debata di ibana marhite na ikon di
paradehon ibana manangihon ikon tarehononna pinggolna manangihon hata debata dohot parohaonna ikon paradehonna laho mangatusi maksud ni debata di bagasan hanguluanna laho pasahaton hata debata. Jadi tugas nama ceborak doon sa sitonga ala boha ala memang nunga di Papua tu bangso parohana takang aka jolma pangguturi molo binereng do sejarah ni hala Israelon ido nedo na si jogal rukungete si jogal baut sugarina adong kunci pas dipain orang songon nama buka mur terponggol doi ala ni jogal nate. Nah, jadi memang nunga terkenal mulai sian di Mesir pe nasida nunga tardok nasida ima paroha natakang alai ima holong ni roha ni debata tu nasida nang pe paroha natakang dihasi holi debatado nasida asa nasida toktong bui gabe habaroni pasu-pasu tuaka bangsona asing molo taparohaon do taringo tu aka namangguturion diperhadapkan kita di pandemi COVID 10 nuaingon nuaing lagi viral aka mahasiswa namangalehon aka kritikan tu pimpinata presidenate ya sampai di do ibana raja lip service ya. Sangat menggusarkan hati alai buasa pola ikon di masa pandemi kopiton godang halak mengkritik godang halak naeng mapain aka maguturi boy do masa songoni di tonga-tonga ni huria boy te ya alai oma nagabe pergumulan di hita memang songon naposo ni debata songon si Hesekiel di Papua debata do asa di boto nasida na adong do panurirang di tonga-tonga nasida manang tangi honon nasida do hatai debata manang dang lomona madisi. Nah jelas nunga dilaksanakan tugas ni debata ulau ni debata songoni nang di tonga-tonga ni bangsota songoni nang di tonga-tonga ni huria pe molotung pe saya di pasahat hata debata ba adong na macalo adong na mengkritik adong na sosonang rohana adong na songona dang lomo rohana godang mai tetapi yang jelas firman Tuhan sudah disampaikan pesan-pesan Allah sudah disampaikan begitu juga di dalam pemerintahan yang dilakukan oleh pemerintah kita yang terbaik tetapi bagi sebagian orang itu belum apa-apa masih lip service alanido bison ma wahado tutu pergumulan dison hita ate uriani tuhata molo tungpe didok debata tu si Hesekiel asai pasahat tu bangsoi na memang ikon boto on nasida adong panurirang memang dah adong panurirang na bui palasoroha nasida apalagi molo panurirang Jeremia firmanmu itu adalah bagaikan api ya maka tidak bisa kompromi dengan dosa sekalipun. Kamu mau sakit hati, kamu mau marah, silahkan. Yang penting firman Tuhan sudah disampaikan. Dengan tujuan apa? Dengan tujuan supaya orang itu bertobat, supaya berubah. Alanido bahwa ketika seseorang ditegur itu adalah pernyataan bagian daripada kasih. Tetapi banyak orang tidak memahami itu. Ketika anak kita salah, kita tidak dapat menegurnya atau kita biarkan dia dengan kesalahannya, maka suatu waktu dia tidak dapat membedakan mana yang benar. Maka dia akan mengulangi kesalahan demi kesalahan itu. Tetapi sebagai naposo ni debata, aka panurirang sebelum Hesekiel, nang pe sesudah si Hesekiel, memang macekoras do laho pasahaton hata debata.
Seperti seseorang mengatakan bahwa ketika Anda dikritik, itu adalah Anda orang yang mau maju dan menerima kritikan itu adalah orang yang mau mengembangkan dirinya dan juga mau menjadi berubah untuk kepentingan banyak orang dalam arti yang positif. Nah, alanido, ketika seseorang tidak bisa dikritik, tidak bisa diberikan masukan, maka orang itu tidak akan dapat bisa dewasa dan juga tidak dapat mengembangkan dirinya. Songon renungan dihita di Sadarion ayat harian nasian pangukapon tului hatai debata tu huria Smirna mengulu alai mate nasida. Seolah-olah tidak ada yang kelihatan dosa yang mereka lakukan. Jemaat Smirna adalah jemaat yang kaya. Tetapi apa dosa yang mereka lakukan? Ketika manusia kita biasa melihat itu tidak ada dosa, tetapi di hadapan Tuhan itu adalah dosa. Dosa apa? Dosa kesombongan. Banyak orang merasa dirinya lebih hebat, banyak orang merasa lebih benar. Termasuk orang Israel, seolah-olah mereka adalah orang yang paling benar karena mereka telah mengklaim dirinya sebagai umat Allah, sebagai umat pilihan Tuhan, sebagai bangsa Tuhan. Itulah kesombongan rohani. Maka kita juga dapat melihat bagaimana di tengah-tengah kehidupan kita. Nah, gabe boi sitio pun dihita bohado tutu pancak konotta di hatai debata nang tajalo di tonga-tonga ningoluta tiap hari, tiap minggu di pertanyaan manang di diape. Alanido sasitonga hita akan naporsia di bagasan Kristusi nong di jodoh hita jalanunga di tempat to kita di Portibion. Maka kita selalu harus memberikan diri kita, indera kita untuk dapat mendengar. Dan bahkan si majojak tape ikon boido hita mangangalak kahon laka tu dia do naing suruon ni debata hita pasahaton hatana di tonga-tonga ni nguluni hajol maonon. Uriani tu hata dison ma perlu hita gabe teamwork, gabe partner ni debata. Tarlu mobi ma di tonga-tonga ni kuria di pandemi COVID-19. Asa bui hita laho pasahaton doho na mangulahon lomo ni rohani debata. Tarlu mobi ma dina bui hita masih tolong-tolongan songon jamita na di hari minggui. Asa bui hita laho gabe pasu-pasu. Mulai tema di tuhata aka ruas ni huriata na mangalehon dirina, mangalehon na adong di ibana, bahen haboron ni pasu-pasu mangurupi aka ruas ni huriata lumopi na terpapar COVID-19. Alanido dison mahita asa parsidohot hita gabe tim di huria. Kita harus banyak melakukan sesuatu, bukan membicarakan banyak hal, tapi tindakan ini yang paling baik. Kita bisa berpikir global, tetapi kita harus bisa bertindak lokal. Bisa kita banyak memikirkan banyak hal, tapi jika tidak ada yang kita perbuat, hanya mengumbar kata-kata atau hanya ide-ide, tapi kita tidak melakukan apa-apa, sama saja nol. Nah, alanido macai takas mahita dison bohado hita laho masih urup-urupan, bo hita gabe penopang, bo hita laho mabain dia maaka tugas-tugas nanaing si ulahonotta dada tugas ni kuria mahite holan diakoni sosial alai sudedo nahinakam ni aka uloni. Disima kita naing pasahaton mangulahon sahat ula tohonan mi. Kemudian itu hata manang na dada holan tu akan na poso ni debataon tu
tu aka parhala do alai sude do hita ruas ni huria memang ikon berbuat do hita. Mari kita percepat langkah kita. Mari kita rajinkan cekatan tangan kita untuk pasahaton, pasauton lomoni rohani di bata di tonga-tongani hanguluatan. Alanido di bagasan tangyakta doho disude aka ngoluta naing do tapasahat tu Tuhan Tuhan pilit maau suruh maau Tuhan laho mangulahon ulaunmu di tonga-tongani kuriami. Siapapun kita di tonga-tongani hanguluanon, mari kita bekerja sama, mari kita mewujudkan apa yang menjadi kehendak Tuhan di tonga-tongani hanguluata. Asa lam marmulia ma guarni Tuhani jala hitape dapotan pasu-pasu. Dison mahita ulu roha namar hamu baon. Konsep kita harus kita ubah, cara berpikir kita pun kita harus berubah. Bukan hanya tindakan, perlakuan, perilaku, tetapi semuanya bagaimana dapat kita ubah. Jangan seperti pemberontak, haula namang guturi, songon bangsa Israel, alai buhado kita di pagasan labok ni roha, dohot saluhut nai, biar di pagasan biar mida debata lao mangulahon aka ulaun na. Urian itu hata ima na gabe renungan dihita di partanyanon tu hata ma nama masu saluhut na aka pelayanan ni huria HKBP Cibubur marsada hita parhalado nang ruas ni huria gabe berdampak gabe pasu-pasu nang di humaliakta. Amin martangyang mahita. Mulai tema diho ali Tuhan debata amanami marhite Kristus Tuhan nami nunga dijauho nunga disuruho kami Tuhan di tonga-tongani portibion nang marhite huriam nang marhite aka ulau nami parkarejuan nami nang pe di tonga-tongani pandemi COVID nuengon namacai marpangotak di tonga-tongani hanguluan nami pasu-pasu ma hami saluhu na Tuhan aka parhaladomi nang ruas ni huriam masih tukul-tukul kami marsada ni roha di bagasan toruk ni roha nabui saling melayani asa toktong kami bui patupahon ulaunmu di tonga-tonga ni huriamon Tuhan na masih tolong-tolongan na masih urupan tarlumo bima aka ruas ni huriam na terdampak COVID di aka keuangan di parsahiton doho di lan akan asing meragam do Tuhan aka pergumulan wadupi hami apalah di tikion nang di negara nami pe atong lehon malapas ni roha di hami dohot habisuhon asa saluhutna nahulok kami Tuhan di pagasan namar sahala nasyakoi jala gabi pasu-pasu tu ruas ni huriam pasu-pasu masuk di aka program-program doa ke pelayanan di tonga-tonga ni kuriamon na nuluhoni uluan nami pendeta resort do sudah ke perhalado si sada tahi sada visi misi hami saluhutna asalam marmulia guarmu Tuhan jala pasu-pasu di sudi ruas ni kuriam pada oma roha parungut-unguton sian hami pada oma aka pargutu-gutuon nang di sudi aka ulaun na bui mabayan aka kekecewaan alai pos dorohanami homa Tuhan na mamasu-masu hami saluhutna asa toktong hami mamuji pasangapon guarmu na badiai atong tatak masu di ruas ni huriam Tuhan tatak ma hami nang aka parhaladum tatak manang aka lingkungan nami asa toktong di bagasan kerukunan nang di tonga-tongan ni aka keluarga pe puji hami maho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami mulia tema rohanami diho. Amin. Marede mahita muse laos tapasahat ma peliata.
tangyang mahita di tangyang alia manami. Alia manami na di panwa kicang, say penerpati amakuarmu, say roma harajaonmu, say saut molomo ni roham di banoto ngaon, songana di panwa kicang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Una kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling-liling na. Amin. Asni rohani tu hatta Yesus Kristus, holong ni rohade bata ama, doh parsauran itu di porbadi ama, nama dongani hamu saluhutna. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati.